Заман джетди, къутулур заман келди келинни. Алхамдулиллах. Сора больницабызгъа элтдик. Алайда энди бизни миллетни адети тюлдю ол. Алай а улху джюрюйдю. Улху десек, взятка. Ачыкъдан айтыргъа, иги къарамайдыла. Энди кишиге ол бюгюн кюн тахса тюлдю, секрет тюлдю. Секрет тюлдю. Хо, неме этмейле, кереклисича къаралмайды, неме айтылгъан этеди. Бермесенг, кереклисича къараллыкъ тюлдю, дейди. Не этсин ол адам алайда? Къалай боллукъду? Алгъанны халы къалайды, бергенни халы къалайды? Ахмат. Былайда бир, дагъыда бир положениячыгъын бир айтайым. Бизде алай болуп къалады. Врач даулагъан да этмейди, не да этмейди. Ну, аман къарарыкъла деп кесибиз сугъуп тебреген барды. Барып сразу заранее врачны хурджунуна. А есть врачла, медсестрасы келип, врачха бермесегиз, иги къарарыкъ тюлдю, беригиз, былайды, ставкасы быллай бирди, къайдам, былай бере керек, былай бере керек деп, джюрюгени былайды деп, вынуждать этгенле барла. И адамла кеслери заранее предлагать этген да барды. Ол затда разница бармыды? Руслан, Аллах разы болсун. Ну, биринчи, бу затны юсюнден сёлешсек, ангыларгъа керекбиз. Былайда эки джанындан да сёлеширча да. То есть, врачны джанындан да, адамны джанындан да сёлеширча, былайда экисине да тийген затды да ол. Пайгъамбар алейхиссалату уассалам хадисинде, Бухари келтирген хадисинде, бир адамны садакъа джыяргъа джумушха ашыргъан этгенди. Садакъа джыяргъа, ол зекят ачханы джыяргъа ашыргъанды да, ол адам джумушну этип келгенден сора, ол джыйгъан затын бергенди да булагъа, ма бу сизге берилгенди. Муну да меннге подарить этгенди деп, бир затны неме этген этгенди, алгъан этгенди. Кесине алгъан. Кесине алгъанды, хо. Кеси бла да анга подарить этген болгъанды. Алдап неме этмегенди, алай болгъан затды да. Пайгъамбар алейхиссалату уассалам ачыуланып ол затха, биз адамны джумушха ашырып, ол да сора бизге келип, бу сизге берилген затды, а бу а меннге берилген затды деп айтыргъа не хакъы барды? Юйюнде олтурса, ол затны анга берликмилле деп сагъыш этсин деп айтхан этгенди. Аны магъанасы, адамны ишге алып, анга рысхы да берип, зарплат берип, ол да ол ишни юсюнде энтда бир немеле этеме десе, ачха этеме десе, ол харамды. Эм да башха хадисинде, Абу Даудда келген хадисде Пайгъамбар алейхиссалату уассалам айтханды, биз адамны ишге салып, аны ючюн да тёлесек, дейди, ол аны тышындан бир джукъ алгъаны болса, дейди, ол гъулюль дегенди. Гъулюль неди деп сорсанг, ол казнадан урлагъан. То есть исламский государствону казнасындан бир джукъ урласанг, трофейледен бир джукъ урласанг, анга гъулюль дегенди. То есть ол уллу гюнахладанды. Уллу гюнахладанды. Ол гъулюль дегенди ол затха. Былайда дохтурну халы алай болады. Аны ишге алгъан этелле, аны иши ючюн тёлеген этелле. И аны тышындан ол бир джукъ излеп тебресе, бир джукъ ачха этеме деп тебресе, ол гъулюльдю. Ол гъулюльдю, ол гюнахха кирген этеди. Аны тышындан а уа адамгъа аман къарап тебресе, сёз ючюн, аманатын этмегенлей. Бу меннге берди да, мен мунга иги къарайма, а бу меннге бермеди, мен аны къатына басарыкъ тюлме, ёле эсе ёлсюн деп да, ол бир да уллу гюнахды. Ол аманатына хыянат этеди. Ол Аллахны аллында бир да уллу гюнах болгъан этеди. Ол адам адамгъа айтмазча неме, ауур затды. Алай а, немени джанындан да къарасакъ, сёз ючюн, адамланы джанындан къарасакъ да, кесибиз да кёп джерде бузгъан этебиз. Сёз ючюн, ненча дохтур адам, дин тутхан адамла тарыкъгъан да этгендиле, алмайма десем да, хурджунума тыкъгъан этелле. Атып кетген этелле, салып кетген этелле, мен аны андан сора не этейим? Алыргъа боллукъмуду кесиме, джаратыргъа боллукъмуду, или садакъача берейимми, или же бу адамны ызындан барып, ызынамы тюйюшюп берейимми деп, айтсам да ангыламайдыла деп, кёп тарыгъадыла. Аллах игилик берсин, барла, хо, аллай врачларыбыз да барла, Аллахха шукурла. Аллай затда кесибизни терслигибиз кёпдю. Кесибизни терслигибиз кёпдю. Келип, бузгъан этебиз адамны. Былайда не бир затны ангыларгъа керекбиз. Адам ачхагъа юреннген этеди. Сёз ючюннге, аллындан тюз иннети болгъан эсе да, ачха алмай ишлеп тургъан эсе да, хаманда аллай затла берилип, берилип турса, юренип баргъан этеди. Джюреги излеген этеди. Хо, джюреги излеген этеди, тамбла кюн ол аны бузгъан этеди. Бу берди, а бу нек бермей къойду деп, ичинден шайтан къозгъап тербеген этеди. Талай бир джыл ётгенден сора къарасанг, бермегеннге къарамай тербейди. То есть адам бузулгъан этеди ол себепден. Аны биз кесибиз да ангыларгъа керекбиз. Бузмазгъа керекбиз тёгерегибизде болгъан адамланы. Алай а хал алай болса, Сёз ючюннге, кертиси бла да мен врачха келдим, больницагъа келдим. Анда, немеди, къарамайды меннге киши да, мен анга ачха бермесем. Не ёлюрге керекме, не сакъат болургъа керекме, не да ачха берирге керекме, сёз ючюннге. Энди адамны саулугъун сакълар ючюн, зат этер ючюн деп, по факту алай болса, берирге керек болса, уже берсе, адамны гюняхы джокъду аны юсюнде. Адамны гюняхы джокъду. Хо, аны ол затха кеси ол затны излеп, сюрюп, алай а бир затха да къараргъа керекбиз. Башха мадары бар эсе. Башха мадары бар эсе, сёз ючюннге, ол дохтурну башында надзирать этген службала бар да, Минздравда, затда да болгъан этелле. Биз кесибизни, опять-таки, немебиз бла да, а мен алагъа къалай тарыгъырыкъма дейбиз да, аны къоябыз да, берип кетген этебиз. Не да врачны эришдиреме деп къоркъады. Не да врач. Ну, былайда ол надзирательный служба болса, врачны эришдирген къыйын боллукъду. Потому что аны урушсала, ол бек иги къарап тебрейди. Ол затха да эс бёлюрге керекбиз. Джашауубузда кёп затны ма кесибиз кесибизге къыйын этип барабыз. Адам адамсызлыкъ этсе сеннге, биз анга адамлыкъ этерге кюрешебиз. Мен анга къалай тарыгъырыкъма, мен неме этерикме деп да. Аны барып, къызыллагъа заявление бер да, тюрмеге олтурт дегенлик тюлдю. Аны кесини тамадасы бар, тамадасыны тамадасы бар, именно ол Минздравны ичинде службала бар, анга ответственныйле. Алагъа айтылса, ала аны орнуна салгъан этелле, къайдам. Ол затлагъа эс бермей къойгъан этебиз. Не да соруу, бир сорууларында да ол УЗИ-ни затны юсюнден. Кёпчюлюгю платныйды деп да. Ол УЗИ-лени кёпчюлюгю бизге бесплатный этерча да. Алай а биз ол затны хо-хо деп кетип къалгъан этебиз. Киши бар, къайдам, кишиге эрши кёрюнюрюбюз келмейди, киши неме этерибиз келмейди. Алай а ол бизни хуржунубуздан андан сора талай бир минг болуп кетген этеди хаманда да. Больницагъа бардынг, бир зарплатаны унут да къой дегенча да, эм азы бла. Кесибизни да хо-хо деп кетгенибиз бузуп баргъан этеди адамланы. Тамам, Аллах разы болсун. Бу, ма бу улху, бу взятканы ма бу халы, любой ситуациягъа, къуру врачла бла демейик. Башха джерде да. Сёз ючюн, элементарно барып бир администрация вопросунгу эшитдирирге керекме. Меннге ачыкъдан айтхан эди, ма аллай бермесенг, этерик тюлме вопросунгу, дейди. Вынуждать этсе, ол халда. Ол халгъа кирген этеди арасында, ол хал. Келеди. Былайда къуру неме тюлдю да, къуру сабий тапхан тиширыу тюл, алайсыз да больницагъа тюшсенг, къачан да неме. А сёз ючюн, официально платныйди. Официально ма быллай врачха берликсе, бараса, ол башха неме, клиникагъа бараса да, ма юйдегинг тиширыу сабий табаргъа барады, сеннге айтады, сёз ючюн, аллындан да, ол больницада зафиксированный 30 тысяч, 50 тысяч ачха бересе. Ол заманда анда проблема джокъду. Киши кишини, сёз ючюн, динде бесплатно лечить этерге борчу джокъду. Ам кърал бизге ачха алмагъанлай лечить этерикбиз деп неме эте эсе, аны больницасы барды. Ол больницаны ичинде да немеди, къалай дейдиле ол, ачха тёлеп ишлеген отделлери болады, немелери да. Сёз ючюн, платный палатада джатама десенг да, тёлейсе да, неме этген этесе. Бу да то же самое, если официально аллай отделениеде джата эсенг, мен ачхамы тёлерикме да, анда джатарыкъма. Не да кимни эсе да кесини бир энчи больницасы барды да, анда да неме этеме деп барсанг, анда тёлеген этесе, ол сёлешген. Врачла айталла, энди сёз джокъду, врачланы айлыкълары аз, гитче. Къайдам, дежурстволары къыйын, ишлегенлери къыйын иш, къайдам, постоянный стресс, ауур, особенно хирург болсун, не да тот же сабий тапдыргъан тиширыу врач болсун, бек къыйын затланы, сёз ючюн, и ол кесек да айлыгъы дейди. Меннге ол айлыкъ аз дейди. Но ол алайгъа ол договоргъа кирген этгенди, ол айлыкъгъа. Но мен былайгъа ачха неме этерге киргенме дейди. Ачха алыргъа киргенме дейди. Сёз ючюн, кёп тюбегенбиз да алай немеге. Вакъытында частный клиникада ишлесин, бош заманында. Бир мадар излеген адам тапхан этеди. Альхамдулиллах. Сёз джокъду. Харамды да, харамды. Сёз ючюн, энди былай ууакъ-тюек затчыкъла болгъан этелле да. Дохтур къарай келди да, ким немеди, пациент киргизди да, къайдам, бананла салып да кетди да. Ол затха энди эс бёлюнмейди, миллетни ичинде былай джюрюген затланы. Но ачха берип, къайдам, талай бир сумма берип, джоюп тебресенг, ол барысы да харамгъа кирген этеди. Сёз джокъ.